Rashu Kobi. Kobi Rashu Rashu Kobi Rashu Rashu Kobi Rashu. Ashu nal da bende nal Kobi nal. Rashu Kobi. Молодец, Виндаде, молодец, Kobi, молодец. Суал guratma финтур, Beyta Ay Kobi, تخشینای تخشی در من کنای. من آشو هستا خشینای که bir vakit مخرک Kobi. Nosinkojen der yedik korkmadı. Nosinko! Asinka! Asinka kuttarитtar min жырттай ратах. Ah. Asinka. Dabachta min lui dabachta. Manadın. Tadık kok falan katan şarkı kadardınız korktu. Ladul için gösterler. Ya. Imma. Het kan maar dat maar dit is dit. Duasa da Oi sasin ach shoya narg nali shaish dam qitfagasin. De men zag fees kochte disten. Fees kochte ster bakat bawnis mawnis. Ash mad men ist khabar to karun. Iudune khabar tamami gorat iudune. Oh. Oh. Lint o menallu wachta, emberd madam me rashu adam dam fin. Akti emberd ma. Zdarashitten sasinka. Iuduni adam judi siuduni adam. Magurta, qaznejeta, ministerta, bnatte kushita. Iujerda iul darumedeste akhur maga ifsastai. Bira shaul dar tejirtui, bira shaul dar tejirtui, fala jirt fil dar khshal shidi. Fil dar تخیجنی شجرتوی فلدام چی در تا بنات کوشتای فدافت پاپلوی دام کوتوی oblast فلوی مدام سفسته مر باخست فسته ما شالم مدام سکت زینن koltkamadma. Iulak amard ma kofi safa atjan nich shot hot akutui. نخمع سامي تاسكا درسنا كوتو تاسكا يا قلا سجاجي وكنا قار كوتو ميخشا دام شفشت ميخشا رازدا خودتامات ميخشا Чиен раттуй? Банджи хистерен яус бойстуй, мамадам шраттум бардам минналис. Маха фалави тадам лоф тақар кутта мализенцяй дам min бойстуй мализенцяй. Ватян яусинум лиза хойне, мефербушан лизенця хуне. O maha, o khadagay. Ember de brezint darut. Narayk avdot haskan sasinka. Ember rebay kulube vedis. Фӕлмӕн бандӕттӕ джевет. Уӕдӕ ма брезентӕ сарӕзтой, нӕ дӕ ӕмбарын. Уымӕ мӕ куыннӕ ӕмбарыс, уӕдӕ ма ӕмбырды чи хъуамӕ уыдаид уӕд? Ӕмбырд йӕхӕдӕг уагъта. Мӕ дам ахуырдӕн, ноджы пайдам цыппар къласы фӕдӕн скъолайы. Брезент къуырма тъило у, тъило, мӕнӕ зад кӕула тамак кӕнын, ахӕм тъило. Ирыстоны стыр хистӕртӕ хуыйны Чъребаг ӕвзагыл брезент нӕ, фӕлӕ президент. Афтӕмӕй басамдта мӕ размӕ базары устытӕ. О, цы фӕнды хуыйнӕд, фӕлӕ Сосинка, фидар чъучъи сӕм балӕвӕрдта, фидар чъучъи. Цӕмӕ балӕвӕрдта чъучъи мӕгуыр адӕммӕ? Дӕ хӕзармӕ дӕ фескъӕрдӕуӕд, Сосинка, кӕд ма сы тӕригъӕддаг сӕрды мӕгуыр адӕм чъучъи сух не сты. Уӕллӕгтӕм, уӕллӕгтӕм! Йӕ министртӕм, йӕ кусджытӕм. Ӕз, дам, хъуыддаджы фӕдыл Уӕрӕсемӕ куы ацӕуын, тъунелӕй, дам, нӕма фӕфале вӕййын, афтӕ та, дам, бынӕтты кусджытӕ донбылгӕрӕттӕм мӕ ӕрдзы хъӕбысмӕ сӕл кӕнынмӕ сӕ рӕстӕг ӕрвитынмӕ хиад фӕвӕййынц. Бынаты, дам, сӕ иу дӕр нал аззайы. Тыхджыстӕ фӕхыл кодта, тыхджын Сосинка. Мӕнӕ, мӕнӕ ма, дам, ацы донбылгӕрӕттӕм уыцы бынафонтимӕ уӕ дзӕгъӕлы лекка нӕ ныууагътат, уӕдта ме гас дӕр уӕ бынӕттӕй фӕтӕрджынӕн. Уӕ бынӕттӕм, дам, бирӕ бӕлджытӕ ис. Амӕй размӕ, ӕвӕццӕгӕн, Пъапъелойы сиахсы дӕр ахӕм хъуыддӕгты тыххӕй рарӕчыгътой ӕхсӕзӕм уӕлазыгӕй. Бонтӕссин, бонтӕссин, мӕ зӕрдиатӕнгӕс цъух хонынц кӕмдӕр, амӕй размӕ та ирон телевизор афтӕ зыдта, хионӕй, тагонӕй, дам, мӕм сӕвынчымӕ, дам, сӕ иууылдӕр хъӕуы, пайдайы бынӕттӕ, ӕхсаджын бынӕттӕ. Иу, дам, сӕ афтӕ нӕ загъта, алы ма Ирыстонӕн пайда кӕм ӕрхӕссон, ахӕм куыст мӕм арвит, фӕлӕ, дам, кӕм фылдӕр бахӕрон, мӕ кӕсӕй фылдӕр ромырху, ахӕм бынӕттӕ, дам, курынц. Уӕдӕ дуарахӕсты, дам, мӕ бакодтой иууылдӕр дуарахӕстӕй. Мӕхи бынатӕй дарддӕр, дам, алы бынат дӕр курынц. Фенӕм ын дрос сараза, фӕлӕ иунӕгӕсы саразджери кӕд йӕ дӕлдӕртӕ, йӕ министртӕ мӕ йӕ кусджытӕ ӕрзыхъӕды соржытӕ сты магусӕвӕд. Чъебойы мӕгуыр адӕм алшалдӕр ахуыр сты лавико истытӕ та кӕнджысты. Уохӕргой куывта куыд, уӕд куывд бирӕ ӕмцӕры бирӕ. Куывдмӕ радио бафтыдтӕн. Ашы мазы хъарыс лӕппуты хсӕн бад фӕдӕн. Къостайы загъдау, диссаг ӕвналынмӕ сассын ӕнтыстис. Хӕрдмӕстӕй сӕхимӕ дзӕбӕх фӕкастысты. Стӕй дыс сӕ иу афтӕ, лӕппутӕ ерындам нычанс кӕнӕм. Дӕ зӕрде мӕ зӕрде, дӕ фарн бирӕ Сосинка, сӕхи хъуыдыйы уайынц. Зӕгъын лӕппутӕ ӕз дӕр уемӕ ачанс кӕнун, семӕ фӕраст дӕн. Адон дын иу сыгъд хӕдзары фӕмидӕг сты. Сӕ дыс тасчъил кодтой. Сӕ къухтыл цыдӕр резинӕтӕ бастой мӕ хайда сӕхицӕн судзинтӕ аразынмӕ. Зӕгъын лӕппутӕ, рынчынтӕ кӕд стут, мыййаг, уӕхицӕн судзинтӕ сӕм аразут. Иу дын мын афтӕ, мах, дам, больницӕйы дохтыртӕй кусӕм, ӕмӕ, дам, нӕ цӕмӕй нӕ дӕсныйад ма рух кӕна, уый тыххӕй, дам, арӕх фӕаразӕм нӕхицӕн судзинтӕ. Ӕхсызгон мын уыди Сасинкъа. Уыдон Ирыстоны сомбоны сты. Чи зоны, сӕ исчи сӕ сӕппары взонг дохтырӕй Къӕбысты Падойы хуызӕн басгуыха. Цӕххӕзоры Ӕз зӕгъын, лӕппутӕ, рынчынтӕ кӕнын давлени мӕм ис. Уӕллагӕй ницы хъаст кӕнын, фӕлӕ мын зӕгъын бынаг арӕх астыр вӕййы. Зӕгъын, исты хос мын куы скӕниккат, ацы хорздзинадыл мӕхиуыл нӕ ныууадздзынӕн, зӕгъын. Сӕ иу мын афтӕ, ныртӕккӕ, дам, нӕм Чермены хъӕуӕй Красный Крест дзӕвгар хостӕ ӕрвыста, фӕлӕ, дам, зынаргъ сты, 5000, дам. Зӕгъын, лӕппутӕ мӕ низӕй ма фервӕзын кӕнут, уеддӕмӕ, зӕгъын, хсаль нӕ журджыстӕм. Раттут сын, сасдӕриддӕр куырдтой бӕрц мӕ галы хсатӕй. Службӕ бонтӕ. Ныр дын мын сӕ иу афтӕ, ды уал, дам, хистӕр, мӕнӕ куывд абад, мах, дам, дын афтекӕй хостӕ рбаскъӕфӕм. Уӕдмӕ иннӕ, абон, дам, Джеры дзуары бон у, хӕрзмӕ, дам, ныл аудӕт не гасыл дӕр, мӕ, дам, афтектӕ нӕ кусынц. Стӕй уӕд иннӕ афтӕ бакодта, ницы, дам, кӕны. Почтайы, дам, дын сӕ пъасилкъайы арвитдзыстӕм. Ахӕм лӕппутыл сымбӕлдтӕн йе Сасинкъа. Дудгӕбӕттӕ. Фӕлӕ ма Сасинкъа цы дудгӕбӕттӕ мӕ сау бонтӕ кӕныс, ӕз дын бӕрӕ мӕхицӕн цӕмӕй схос кӕнон, уый тыххӕй сины хъуыддаг дзурын, ды та цы сау бонтӕ кӕныс. Ӕнӕрай макуы фӕуай, куыд дыл баууӕндыдтӕ, куыд уыдон наркомантӕ уыдысты, наркотиктӕ, уыдон дӕр сыгъд скъолаты мӕ пырх хӕдзӕртты фӕразынц судзинтӕ. Бауад сыгъдтыл цӕуы, уӕлӕ Къуайсамӕ, почта газеттӕ мӕ писмотӕ куы нӕ ласынц, уӕд дӕуӕн къозмӕ дӕ пъасилкъа чи лассени, ау мӕнӕ. Сыррайашы лӕг бынтон кӕимӕ ма ссарон, сӕй сӕхсыстой, фӕкодтой. Фӕсайдтой мӕ Сосинка, зӕгъыс? Сосинка мӕ бинӕгтӕ стыр кӕнын райдыдта. Сосинка, мӕ давлени. Сосинка, мӕлынмӕ ма бауар, Сосинка. Сосинка, Мале, мале, шаткалышта хостар боскапот. Мале, Сосинка.